Assalamualaikum. Salam. Iya, ini produk apa nih? Ini VCO Pak, Virgin Coconut Oil. Oh iya, Ya. virgin coconut oil. Dari kelapa ya, Ya, bahan bakunya. 100% kelapa murni 100%. tanpa tambahan. Oh iya iya. Ini kelapa diolah sendiri? Diolah sendiri Di mana nih diolahnya? di Aceh Selatan. Aceh Selatan. Oh iya. Produk ini di Aceh Selatan sudah sejak tahun berapa? Udah baru satu tahun Pak. 1 tahun. Ya baru Oh. 1 tahun. Insya Allah sekarang udah ke provinsi. Oh, udah ke provinsi, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Jadi ini kalau boleh tahu PCO ya. PCO apa artinya? Virgin Coconut Oil. Virgin Coconut Oil. Kepanjangannya, Bahasa ya. Aceh aja minyak. Nyiu. Menyiu. Ya, Menyiu singkat kali ya. Nyiu. Iya. Memang ya. Menyiu ya. Ya. Sejak kapan nih? Setahun ya? Udah setahun, baru setahun. Setahun. Kenapa? Apa khasiatnya ini? Khasiatnya banyak ini Pak, untuk menyehatkan fungsi hati, mencegah penyakit jantung, paru-paru. Banyak sekali 1000 manfaat ini memang 1000 Pak. manfaat. 1000 manfaat iya, kalau iya. kelapa ini. Memang banyak kan bagus sekali. Ini ada manfaatnya di sini. Iya, Untuk Pak. skincare bagus juga. Ntar ini ada tulisannya. Ada ini manfaatnya di sana. Cara pemakaian Ya. dioleskan pada kulit. Ini untuk luar ya, Ya. dioleskan Diminum. pada diminum. Oh, bisa diminum juga. Diminum. Diminum dewasa 2 kali 2, Ya. 1 sendok makan, 2 sendok berarti ya. 2 sendok. Pagi boleh, malam boleh. Pagi sama malam. Oh 2 iya. kali sehari. Kalau anak-anak 2 kali 1, Ya. 2 kali 1 Satu sendok. sendok, 2 kali juga. Oh iya iya iya. Sendoknya nggak usah ya, minyaknya aja. Iya. Oke. Berarti banyak sekali ya. Boleh kalau kita baca nih menyehatkan fungsi hati, Ya banyak. mencegah penyakit jantung dengan cara meningkatkan Antioksidan. antioksidan. Oh ya. Nomor 3, baik untuk mencegah penyakit paru-paru. Bisa mengobati atau mencegah nih? Ini memang mengobati Pak. Mengobati sebenarnya Mencegah ya. bisa juga kan Iya, sebelumnya. iya, sebelum dan sesudah ya. Meningkatkan sistem metabolisme dan daya tahan imunitas tubuh anak-anak maupun dewasa. Orang tua bisa juga ya. Bisa. Ya, mencegah penyakit lambung. Oh, lambung bisa ya. Bisa. Melancarkan sistem pencernaan. Kalau ada lambung ya. Meningkatkan fungsi otak. Ya. Mengatasi biang keringat. Maksud gimana kalau biang keringat nih? Cara pakainya? Iritasi juga itu Dioles ya. Ya, Oh ya, iritasi pada kulit Ya. bayi, misalnya merah-merah ya. Maupun dewasa bisa juga nih. Bisa. Baik untuk pertumbuhan rambut. Oh, untuk ibu-ibu bau Itu rambut rontok. Rambut bisa. rontok ya. Mencegah kebotakan berarti. Ya. Menjaga rambut tetap berkilau. Oh, membring-bring lah. Mencegah kerusakan pada gigi. Ini gimana kalau gigi? Ini kayak ompong-ompong itu kan Oh, dia kan bisa iya. nanti kan bisa tumbuh dengan baik lagi. Iya, giginya. iya, iya. Jadi gigi-gigi yang ada kuman-kuman yang kurang sehat ya. Jadi Iya. dengan minyak ini bisa terjadi Bagus. sehat ya. Tapi juga tetap sikat gigi ya. Ya. Iya, baik. Sebagai campuran untuk salad food. Oh, ini apa? Makanan itu ya. Bisa dicampur kayak makan buah, bisa juga dicampur. Baik untuk mengobati gigitan serangga. Ini lagi seperti apa nih serangga? Gigit ya nyamuk, semut gitu. Oh Nyamuk, iya iya. gigitan nyamuk iya, serangga. Iya, baik untuk ibu hamil yang melahirkan. Ya. Eh, Memang ini ada lagi jangkit darah tinggi, diabetes. oh kalau darah tinggi gimana? Ini diminum Pak. Diminum. Diminum untuk memang menurunkan darah tinggi. Oh, darah tinggi. Jadi tensi kalau lebih 120 itu bagusnya minum ini. Minum ini turun Pak. Insyaallah. Udah ada Tapi yang kita terbukti? Udah praktek memang. Insya Allah kami yang mengkonsumsi ini Pak. Sabtu kami yang menjual, bukan kami yang jual Pak. Yang merasakan produk kami mereka yang jual. Oh, Jadi gitu. mereka nanti bisa misalnya kan
Ada bapak ini yang minum ini sembuh gitu. Iya, Bisa iya. dibilang sama orang ini bagus Oh, katanya. Memang mereka iya, yang iya. ke mulut ke mulut. Iya, terbukti lah ya. Terbukti insya Allah. Tadi untuk darah tinggi insya Allah Darah bisa tinggi, bisa. stabil ya. Diabetes. Padahal ini kan minyak kan Minyak, tapi ini menurunkan kadar kolesterol nih, Pak. kolesterol. Karena tanpa pemanasan. Untuk mengobati diabetes Ya, diabetes. untuk DM ya. Ya, DM. bagus. Ada terbukti juga ya. Terbukti mama mertua. Mama mertua ya. DM-nya berapa? DM-nya Pak bukan sampai udah luka. Pak. Oh, luka. Perutnya udah hancur tuh. Masya Allah. Semenjak minum VCO insya Allah sekarang udah sembuh. Bisa BCO. dioleskan, bisa diminum. Kalau misalnya luka, DM basah kan luka, Iya, dioleskan. iya, Kalau iya. DM kering bisa diminum. Oh iya. Apalagi ada baca-baca doa ya. Enggak perlu doa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya, Bismillah, izin Allah atas izin Iya, Allah. atas izin Allah ya. Karena ini memang bagus sekali. Bagus Pak. ya. Ada untuk DM darah tinggi tadi dan diabetes ya. Baik untuk program diet yang berat badan. Lemak-lemak. Lemak-lemak. Padahal ini minyak tapi bisa menghilangkannya minyak. Inilah keunggulan VCO Pak. Oh iya. Ini minyak turunan nih Pak. Minyak turunan. Turunan juga ini Pak. Bening seperti air ya. Bening seperti air. Iya, mencegah dan memperlambat pertumbuhan kanker. Iya. Oh, mencegah dia. Baik untuk Iya, untuk kanker bisa dicegah ya. Iya. Nah, baik untuk menurunkan demam pada anak-anak. Nah, kalau demam dioles saja, Dioles, diminum. diminum. Oh, Karena bagus. kami memang anak kami seperti itu Pak. Baik untuk minyak urut terapi dan masih banyak lainnya. Manfaatnya banyak kali, memang Banyak banyak sekali Pak. Tadi ada kisah anak Ya, ibu. kami